Pini Upper Deuri arat aphan kepachini alamthe ke lapu helo. Je pini non arni kangsam apor Upper Deuri Sarthe Rongpi bodi arong asor. Jo lapuson kesung kachetong nang ke lapu helo Upper Deuri Rongmongkhat along kopilo doctor atum aphan ingthurbom ta thurthedetlo. Apar ke jo lason akesung chetong nangkoklo, lasi Upper Deuri akethe keding atum la Model Hospital along doctor atum aphan lapuson ke chokche pu nanglitum sitame lason lamthe chepaklang nang, lapuson akesung non ason ke phonang jo. Chingjinso meme, chetherak meme. Arleng kethe atum ta do ta donak asonsi cheplangdetlo. Model Hospital along doctor atum nang ka-respond pe ajoine jo lapuson akesung kachetong nang. Lasi Upper Deuri akethe keding atum la doctor atum aphan jasemet ke nanglitum lason kachingki kachethan pen lapuson rat aphan kesung keboi ahut kerapdun thekji aphan than pachini asonte meparji. Ambulance anta avelo, lapuson commercial gari si ako kechohangthu. Doctor aphan nangthurbomlo sitame doctor ta nang respond dundedet amatsi ini abang labangso pirthe pen chevoi nangkoklo. To tangte nanglitum paningve labangso pherangke amei kepha aputhak nangli ahin pen the thini thanpon ikji ma? Kardom, bangsi pherangke bitum nanglitum aphan tame chorolo, dak nelitum hem achatai along nanglitum nangkahumri pen apot kero pilo. Lasi jasemet koi neli ahin pen kapachini kangtung ke je lahelo. Dak tebokhet ilitum se kechelang Rongbonghat Hospital, Model Hospital along. Itum ning chethepiklo, helo damjokplot pu apotsi ning chethelo. Itum kesung kepho alam. February achiklo 6 tarik, 5 tarik ajo pen neli hem asor seta sodetlo, keso abang je pongir chopathe keso. Bangso keso pen kejok pahem pen un-edetlo, Rongbonghat Medicare Hospital alongsi itum damlo, hadak si humri damlo. Seta ladak kachelang damji aphan itum akesik sang dokoklo. Halabangso kachelang adim along a-nurse atum abang kopi apotlo ne nangthurdundedetlo. Nelitum hem ta pachengpiklo, ase kethe pen seta nelitum hangpiklo. Seta alangli abang kopi apotlo ne nangthurdundedetlo. Lapen neliphan nangpachini ateng pulote haladak alanglitum staff isi, hadak chowkidar pulo ne pilo ne, neliphan nangpachini ateng te penang pinung thurthe lapusonsi neliphan nangpachini. Lapen hakhi do, nelitum akorte sa pu Horen Master alangliphansi neli journey pon, alangli jok ta nangdunlo. First neli ingthur damlo, lapen aphi thurthedetlo. Lahei pu Horen Rongpi alangli jok ta ase kethe pen ingthurpiklo. Lapen alangli klemrap pen duklo. Akong-er abang dak jet te longloklo, seta nelitum aphan dak un-e pusi ha NRR Medicare, hiri, NRR alongsi nelitum dam nangkoklo. Hadak jothom nithom nelitum sang dam nangkoklo. Ning dukpik alamlo. Tangte, lapen aphi tangte patuve lom thot ta nanglitum labang lason thot akesung patuve lom ta nangtum chetongthu pusi labangso aputhak sitame than pachini ma? La ta lason thakthaklo, non hejong patuve apor kachinghon officer alanglitum tame lason thakthak kesung pulo, alangtum ta ingthurpiklo pusi pu. Seta alanglitum la kangthur seta alangli doctor kethe abang thurdunde pusonsi birta long. Tangte nanglitum ahin pen ke la Deihori Model Hospital along kedo a-nurse mate doctor atum aphan ke nangtum ahin pen ke pilo pu-ikji ke? Neli ahin pen kaningje kangtung mate kethan kangtung ke je lapu helo, alanglitum chini suri thek suri seta neli ahin pen kapachini kangtung ke lahelo. Alangli amethang a-duty ateng pen aron pen kam cheklem asonte mesenji pusi neli pachini ingtung. Lapen lason apor serious tiaba dokok tahai mene pusi alangli lason cheplang plera keso kelana dun pameji aphan pusi neli ahin pen choningri dunlo. Lapen jongsi laso ateng pen klemkle pulo tangte neli ahin pen ke prapjin pen itum Karbi arat atum kechelangji aphan siksak dak tahai pusi prapjin pen lason abangpi bangpo seta ahokpet pen kelana pameji aphansi neli ahin pen choningrilo lapen ingsai nangji pusi neli alangliphan tame choningrilo. Anenlo.